Það gæti stefnt aðild Íslendinga að evrópska efnahagssvæðinu í hættu að innleiða ekki þriðja orkupakkann að mati fyrrverandi forseta EFTA-dómstólsins. ESB geti orðið hart í horn að taka. Bandaríkin hafa hert refsiaðgerðir gegn Íran eftir að stjórnvöld í Teheran tilkynntu að þau ætli ekki lengur að virða hluta kjarnorkusamnings þeirra og stórveldanna frá 2015. Rekstur Arionbanka góður, segir starfandi bankastjóri, þótt hagnaður á fyrsta ársfjórðungi sé rúmur helmingur af því sem hann var í fyrra. Hann segir fall WOW og dómsmál Valitors hafa skammtíma áhrif. Lundar sem eru komnir alla leið frá Kína eru nú sestir að í Hrísey. Vonir standa til að þeir fjölgi ferðamönnum þótt þeir séu úr plasti. Önnur æfing hatar á stóra sviðin í dag var samkvæmt áætlunarsögn sveitarinnar. Á blaðamannafundi sögðu þeir að Theresa May og Donald Trump væru meðal áhrifavalda sinna. Komið sæl. Synjun þriðja orkupakkan stefnir aðild Íslendingað EES í tvísýnu. Fyrirrandi forseti EFTA-dómstólsins segir að það sé sennilega of seint fyrir Ísland að innleiða hann ekki. Karl Baudenbacher, fyrirrandi forseti EFTA-dómstólsins, kom fyrir fund utanríkismálanefndar í morgun. Baudenbacher samdi álit fyrir utanríkisráðuneytið þar sem hann greindi hvaða áhrif það hefði ef Ísland neitaði að innleiða þriðja orkupakkan. Fulltrúar allra stjórnmálaflokka mættu á fundin nema Miðflokksins, en formaður flokksins hefur sagt þriðja orkupakkan stór hættulegan. Til stendur að Alþingi greiði atkvæði hann fyrir sumarfrí. The agreement says that then the annex or part of the annex would be deemed to be suspended. And we are in a situation after all these years where we could expect probably that the union would be rather tough. Also in light of the fact that energy is so important for the European Union. Hann segir að Ísland hafi haft tækifæri til að hafa áhrif á ákvörðunarferlið við orkupakkan en ekki beitt sér gegn honum á neinu stigi málsins. Gunnar Bragi Sveinsson var utanríkisráðherra þegar umræða orkupakkan hófst. So it's too late for us now. Yeah, well, probably yes. All I'm saying is that to come back after such a long time is a little bit a problem. Hann segir að ef Ísland innleiði ekki þriðja orkupakkan verði líklega virkjuð tiltekin grein EES-samningsins sem leiði til frestunar á gildistöku viðauka við EES-samningin meðan leitað samkomulags úrlausn sem allir geta sætt sig við. Engin fordæmi eru fyrir slíku. Hann segir jafnframt að Ísland hafi skyldum að gegna við Noreg og Liechtenstein vegna samstarfs þeirra EES-samningin gagnvart Evrópusambandinu. To raise the EEA agreement in my view would be a wise thing because we have seen now in the context of Brexit and in the context of the negotiations between the Union and Switzerland that the alternative the Union would offer you would be this Ukraine mechanism where you would de facto accept the competence of the European Commission and the jurisdiction of the European Court of Justice. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir formaður utanríkismálanefndar þeir eru búin að vera fá gesti til ykkar í allan dag í nefndinni að fara við kosti og galla þriðja orkupakkans. Hvert mat þitt núna þegar dagur eru að kvöldi komin innleiðingu orkupakkans? Já, við nefndinni vildum bara fara vandlega yfir þetta og reyna að fá þetta svör kannski við þeim spurningum sem hafa vaknað í tengslum við orkupakkan. Og í dag fengum við þetta skýr svör af mörgu leiti, sérstaklega þetta frá Baudenbacher sem segir auðvitað að það vel hægt að segja nei við samningum eins og þriðja orkupakkanum með reglugerðum. En það hafi svo afleiðingar og það þarf að hugsa vel hvenær á að nýta þann öryggisventil og það sé ekkert tilefni til þess að þessu sinni. Þannig að það eru auðvitað mat mitt og ég sammála því að það sé ekkert tilefni til þess að þessu sinni en við munum auðvitað nýta hann þegar þörf er á. Þið fenguð greinargerð frá EES í dag. Hvað kom fram í henni? Já, í gær sem sagt var svona sérstæða Íslands áréttuð varðar innri raforkumarka ESB eins og orkumálastjóri ESB var búin að staðfesta sammeðlega yfirlýsingum með utanríkisráðherra og þetta var enn frekar staðfest í gær í sammeðlu EES-nefndinni af EFTA-ríkjunum. Og það bara hjálpar auðvitað mikið til, hefur auðvitað mikið gildi í þjóðréttarlegum skilningi og er auðvitað bara undirstrikar auðvitað það sem við höfum verið að halda fram alveg frá upphafi.
Það eru tveir flokkar á Alþingi sem eru andvígir þessari innleiðingu, þar að segja Miðflokkurinn og Flokkur fólksins og það skal tekið fram að við buðum Sigmundi Davíð Gunnlaugssyni að koma í viðtal en það tókst ekki formanni Miðflokksins en það var unnið ötulega að innleiðingunni í tíð ríkisstjórnar hans þegar Gunnar Bragi Sveinsson var utanríkisráðherra. Kemur þessi andstaða þeirra þér á óvart? Já, að mörgu leiti gerir hún það. Það var auðvitað fengin ákveðin undanþága í ferlinu og við getum auðvitað haft áhrif á svona reglugerðir frá EES í ferlinu en núna það orðið frekar seint að gera það og eins og Bátenbakkar fer nú vel yfir í dag og vonandi á eftir og það kemur því ansi mikið óvart að kannski aðallega öllu því sem haldið fram sem búið að hrekja margoft og var enn frekar gert í dag á nefndafundi en við fengið yfir 20 gesti á fundina. Rétt í lokin, hvenær heldurðu að þetta komi aftur inn í þingsal til síðari umræðu og annar? Við þurfum bara að klára málið, við erum að fara við það og munum hittast aftur á morgun, þannig að það kemur örugglega fljótlega í ljós. Áslaug Arna Sigurbjörnsdóttir, takk fyrir að koma hingað til okkar í myndarið. Takk hérlega fyrir. Og það verður áfram fjallað þetta mál í Kastljósi kvöldsins, þar sem Sigríður Hagalín ræðir við Karl Bautenbacher fyrirrandi forseta eftir dómstólsins. En þá snúum við okkur að öðrum. Bankastjóri Arion Banka segir reksturinn traustan þrátt fyrir að hagnaður á fyrsta ársfjórðungi hafi dregist saman nærri helming milli ára. Áföll vegna WOW og Valitor séu skammtíma vandamál. Hagnaður Arion Banka á fyrsta ársfjórðungi var 1 milljarður króna en á sama tíma á síðasta ári var 1,9 milljarðar. Arðsemi eigin fjár á fjórðungnum var 2,1% en 3,5% í fyrra. Og arðsemi eigin fjár á Valitor undanskildu var á fyrsta fjórðungi ársins 6,2% en var 4,8% 2018. Bankastjórinn segir að reksturinn sé góður þrátt fyrir verri afkomu. Reksturinn hann fer batnandi. Við horfum mjög mikið á það sem við köllum kjarnastarfsemi og við sjáum að okkar kjarnatekjur eru að aukast, þá erum við að tala vaxtatekjur, þóknunartekjur og tryggingatekjur. Á sama tíma og kostnaður er óbreyttur frá fyrsta fjórðungi fyrra, þannig grunnreksturinn hann gengur ágætlega. Fall WOW og nýlegu dómur í Wikileaks-máli Valitors hafa haft slæm áhrif á afkomu bankans. Þetta eru fyrst og fremst skammtímaáhrif. Þessi mál gera það verkum að hagnaður fjórðungsins er lægri en þegar við lítum yfir lengri tíma, horfum á markaðsvirði bankans að þá er það kjarnastarfsemin sem ræður nánast öllu þarum. Stefán telur áhrifin að gjaldþroti WOW sé að mestu komið fram en öðru máli gegni með Valitor-málið. Það er stjórn Valitor ennþá að velta fyrir sér hvort að ég fari í áfríun eða ekki, þannig það er snemmt að segja það. En endanlega niðurstaða þar er ekki komin. Hún er ekki komin, nei. Fyrir utan þessi tvö mál hafa önnur tvö komið illa við afkomu bankans, annars vegar gjaldþrot Primera er og ekki síður gjaldþrot United Silicon í Helguvík. Stefán vill ekki kalla þær ákvarðanir dæmi rangar og illa ígrundaðar ákvarðanir. Ég myndi ekki orða þessu svo, það er bara þannig í bankastarfsemi að það er alltaf ákveðin áhætta í bankastarfsemi. Við reynum að vinna eftir mjög öguðum ferlum, við höfum auðvitað verið að reyna að bæta þá ferla. En við verðum að gera okkur grein fyrir því að bankar munu aldrei komast upp með að tapa aldrei útlánum. Aðspurður hvort til standi að fækka útibúum og starfsfólki til að draga úr kostnaði, segir Stefán það ekki standa beint til. Langt hafi verið gengið í að fækka útibúum og smækka og staðan þar sé góð. Þá skipti tæknin sífellt meiri máli. Til stendur að fækka bensínstöðum í Reykjavík helming á næstu 6 árum. Borgarráð samþykkti á fundi sínum í dag megin línur og samningsmarkmið fyrir viðræður við olíufélögin til að ná þessu markmiði. Dagur B. Eggertsson borgarstjóri segir að í staðinn komi íbúðauppbygging, hverfisverslanir eða önnur starfsemi á þessum lóðum. Skilgreindir hafa verið hvatar fyrir olíufélögin til að hraða þessari umbreytingu í samvinnu við borgina. Lóðarleigu samningar verði ekki endurnýjaðir en lóðarleigu höfum verði heimilað að láta skipuleggja lóðirnar upp á nýtt. Gangi verður að fækka bensínstöðum innan íbúðabyggðar. Bandaríkjastjórn ætlar að herða refsiaðgerðir gegn Íran eftir að þarlend stjórnvöld tilkynntu að ekki yrði lengur farið eftir skilmálum kjarnorkusamningsins sem skrifað var undir 2015. Óvíst nú framtíð kjarnorkusamningsins. And unfortunately just today I felt compelled to authorize new sanctions on Iran's iron, steel, aluminum and copper industries. Because I hope to be able at some point, maybe it won't happen, possibly won't, to sit down and work out a fair deal. We're not looking to hurt anybody. We want a fair deal. We just don't want them to have nuclear weapons. That's all we want. Bandaríkin hafa hert refsiaðgerð gegn Íran eftir að stjórnvöld í Teheran tilkynnti í gær að þau ætluðu ekki lengur að virða hluta kjarnorkusamnings þeirra og stórveldanna frá 2015.
Nýjar refsiaðgerðir sem beinast að mikilvægum útflutningsleiðum komu til með að hafa mikil áhrif á efnahag Írans. Þá hafa Bandaríkin sent flugmóður skipsflotadeildina USS Abraham Lincoln og sveit sprengjuþotna til Mið-Austurlanda. Myndir náðust af flotanum fara Suezskurðinn í dag. Íranar gáfu aðildarríkjum samningsins 60 daga frest til að draga úr refsiaðgerðum Bandaríkjana. Í yfirlýsingu frá Evrópusambandinu, Bretum, Frökkum og Þjóðverjum í morgun var öllum úrslitakostum Írana hafnað og þeir hvattir til að standa við samningin. Man ke arzuam khidmatun hame nigaranan dige. Ma faqat migim khatme be khair beshe dige. Chon hame daran inja alan zarbashu mikhoran. Har ki be nobe khodesh tu jaygah khodesh dare zarbashu mikhoran. Fikr nemikonam hich vaqt hich keshvari jur'at kone ba keshvar ma dar biyofte. Chon ona midonan ke keshvar ma az lahaz qudrat nizami, qudrat ilmi در شرایطی نیست که کشورهای دیگه بخوان تهدید براش ایجاد کنن. حتی قبل از اینکه این تحریمایی که الان جدید گذاشته، همون قبلی‌ها اثر خودش رو بحث زندگی و روزمره ما گذاشته و اثرگذاریش رو داشته. Þúsundir rússa safnuðu saman á Rauða torginu í Moskvu í dag til að minnast þessa 74 ára liðin frá lokum síðari heimsstyrjaldarinnar. Sigurdagurinn haldinn hátíðlegur í mörgum löndum Evrópu 8. maí til að minnast sigurs bandamanna á Þjóðverjum. Þennan dag skrifaði Karl Dönitz, þáverandi leiðtogi Þýskalands, undir uppgjafarsáttmála fyrir hönd Þjóðverja. Þegar uppgjöf Þjóðverja tók gildi var kominn 9. maí í Moskvu og þeir halda þjóðir í austurhluta Evrópu upp á sigurdaginn á þeim degi. Rúmlega 13.000 hermenn tóku þátt í hersýningu á Rauða torginu í Moskvu en yfir 26 milljónir rússa féllu í átökum sovétmanna og þjóðverja á árunum 1941 til 1945. Вместе с тем, Россия открыта к сотрудничеству со всеми, кто готов на деле противостоять терроризму, неонацизму и экстремизму. Коллективный отпор носителям смертоносных идей снова имеет определяющее значение. Мы призываем все страны осознать нашу общую ответственность за создание эффективной, равной для всех системы безопасности. Stjættbundin og menningarbundin aðgreining hefur aukist á síðustu árum hér á landi. Skólar og borgar og bæjaryfirvöld gegna lykilhlutverki við að sporna gegn þróuninni. Þetta kom fram á ráðstefnum stjætta og menningarbundna aðgreiningu í skólahverfum borga sem haldin var í Ráðhúsi Reykjavíkur í gær. Á ráðstefnunni var rætt hvernig skólahverfi borgarinnar hafa þróast með hliðsjón af bakgrunni foreldra. Það sem hefur breyst á síðustu árum að félagsleg, efnahagsleg og menningarleg aðgreining hefur aukist með neikvæðum afleiðingum. Það svo sem ekkert óeðlilegt að það birtist með einhverjum hætti í skólastarfinu. En við höfum líka auki menntunastig foreldra, en það dreifist mjög ólíkt á skólana. Til dæmis voru 30% foreldra með háskólamenntun hérna 1997, en nú er það orðið komið upp í 60%. En dreifingin er mjög ójöfn, þannig að þeir sem eru að kannski njóta góðs af háskólamenntuðum foreldrum eru ákveðnir skólar meðan aðrir hafa ekki slíka flóru innan sinna raða. Rannsóknir hafa sýnt að menntunarstig foreldra hefur mikið að segja þátttöku, sjálfstraust og námsárangur. Þegar var komið með stóran hóp nemenda sem að býr við skert kjör, fjárhagslega eða félagslega, að þá ertu leið að útiloka þá frá ýmsum möguleikum á tengslum við samfélagið og líðræðisþáttöku og það er líka mjög alvarlegt ef við erum komin með hópa sem að búa mikil forréttindi og söfnum þeim saman í skóla því að þau eru náttúrulega mun líklegri til þess að vera valdahópur framtíðarinnar og þau þurfa auðvitað að læra að lifa með ólíkum hópum fólks og skólinn hefur, það er eitt af megin hlutverkum skólans að kenna okkur að lifa og læra með ólíkum hópum fólks. Það sem að borgin getur gert og hefur verið að gera er einmitt að tryggja það að í öllum hverfum í þeirri miklu uppbyggingu sem stendur yfir þá sé grundvallarreglanum blandaða byggð númer 1, 2 og 3 og það hefur verið undir forystu borgarstjóra að miklu afli sett inn í þá samninga sem hennar verið að gera við uppbyggingaraðila að tryggja þessar blönduðu byggð. Þrír mánuðir eru síðan Jón Þröstur Jónsson hvar sporlaust í Dyflinni á Írlandi. Bróðir hans segir að enn hangi víða veggspjöld með myndum á honum og rannsókn lögreglu sé enn opin þótt ekkert nýtt hefur komið fram. Fjölskyldan hefur opnað vefsíðu til að vekja athygli á leitinni.
Ekkert hefur spurst til Jóns Þrastar frá því snemma laugardaginn 9. febrúar þegar hann fór af hóteli í Dyflinni höfuðborg Írlands. Hvarf hans vakti mikla athygli. Umfangsmikil leit var gerð í borginni, bæði með hjálp sjálfboðaliða og björgunarsveita. Þá komu bræður Jóns Þrastar fram í sjónvarpsþáttum þar sem fjallað var hvarfið. Davíð Karl Víum, bróðir hans, segir við fréttastofu að fjölskyldan heyri enn reglulega frá lögreglunni ytra en engin skipulögð leit sé framundan og fáar vísbendingar hafi komið frá almenningi. Málið hafi sum sé róast mjög. Lögreglan hafi lítið til að vinna úr en rannsóknin sé þó enn opin. Fjölskyldan og sjálfboðaliðar hengdu upp 7000 veggspjöld með myndum af Jóni Þresti í Dyflinni og víðar. Davíð segir að veggspjöldin hangi enn víða uppi en þau hafi þó ekki orðið til þess að nokkuð nýtt hafi komið fram hvarf hans síðustu mánuði. Lundabyggð nú að verða til í Hrísey. Þessir lundar eru þó heldur óvenjulegir því að þeir koma alla leið frá Kína. Í Hrísey eru yfir 40 tegundir varpfugla en engin lundi. Ferðaþjónustu fyrirtæki reyna nú að vinna bót á því og ætla sér að lokka lundan til eyjunar með því að búa til lundabyggð. Fyrir rúmu ári síðan sendu þeir uppstoppaðan lunda til Kína og báðum eftirlíkingu. Nú er sendingin hingað komin með 200 svona tálbeitum. Og við erum með nokkra staði hérna í einni sem við ætlum að prófa að koma upp svona plastlundabyggð og hér erum við þetta bara til að planta þessum plastlundum. Hugmyndin kveiknaði fyrir tveimur árum og að verkefninu standa hvalaskoðuna fyrirtæki á Hauganesi og Dalvík í samstarfi við Hríseyinga. Vonir standa til að tálbeiturnar lokki lundan til að setjast að í Hrísey. Það styrki stofnin og geti orðið lyftistöng fyrir ferðamennsku þar. Þetta er náttúrulega sannarlega vinsæll fugl og við finnum það í hvalaskoðunni okkur að það er mikið spurt lundan. Þannig að látum okkur dreymið það að við getum fara að bjóða upp á lundaferðir, hvalaskoðuna lundaferðir. Ég hugsa að myndi gera það að verkum að fleiri ferðamenn myndi koma hérna til eyjarinnar. Þetta myndi vera partur af gönguleið hérna í Hrísey. Þetta myndi bara vera allt til bóta og skemmtunar. Þetta er langtíma verkefni og er ekki búist við árangri fyrir en í fyrsta lagi eftir 3 ár. Það vekur þó bjartsýni að svipuverkefni hafa tekist vel bæði í Noregi og Bandaríkjunum. En það er ekki einungis tálbeiturnar sem eiga að laða lundan að. Næsta sem við gerum það er að finna eitthvað fallegt kallhljóð frá lundanum, koma því á spilara, þannig að hann geti heyrt frá sjó eitthvað kall frá landi, þannig að það virðist hafa hjálpa til líka. Og þú ætlaði að gera holur fyrir þá? Já, við ætlum að búa til nokkur herbyggi og íbúður handaði, sá hvort að það hjálpa ekki til. Og frá Hrísey til Tel Aviv, því önnur sviðsæðing Hatara var í dag á stóra sviðinu í Tel Aviv. Á blaðamannafundi sögðu söngvarar sveitarinnar erfitt að semja lag sem inniheldur ádeilum en á sama tíma eina reglna keppninnar. Nú Björg Magnúsdóttir í Tel Aviv. Björg, ja, hvernig hefur dagurinn gengið fyrir sig í dag? Það er langur dagur að kvöldi komin hérna í Tel Aviv, eins og segir önnur sviðsæfingin okkar í dag af tveimur stórum. Hver sekunda er sko þaul skipuleg vegna þess að sviðstímin er afskaplega dýrmætur og við sáum hérna jákvæðar breytingar á atriðinu milli fyrstu og annarar æfingar, kameruvinnslu og skotum og svo framvegis og svo eru þetta stóra fréttin svo að Einar Trommugimpi er aftur komið með sleggjuna og búin að setja kjúðana og þessar svipur allavega á hilluna í bili. Og eftir æfinguna þá var blaðamannafundur venju samkvæmt og Hatari var spurður út í ýmis málefni og meðal annars einmitt þetta er erfitt að semja lag sem bæði inniheldur einhvers konar mótmæli en er líka innan reglna sem EBU eða keppnin setur sér. Við skulum heyra svör Hatara. No one knows the answer. There is a difference between art and propaganda and I think the song manages to have themes that touch us all and we see as relevant, not just here, but all over the world. Já, einmitt það og á sviðinu með Hatara á blaðamannafundinum í dag var hann Felix Bergson, fararstjóri íslenska hópsins. Hann komin hérna til mín, sæll að blessaði Felix. Sæll að bless. Þú varst á sviðinu með þeim, getur aðeins útskýrt fyrir okkur hvernig þessi blaðamannafundur var? Hann var svona ögn minna pólitískur en svo fyrst, er það ekki? Jú, hann var svona, þeir voru snarpari og kannski svolítið fyndnari og svolítið ósvífnari. Svona eins og þeir gerast bestir. En það var líka mjög skemmtilega þessi umræða og þeir eru mikið spurður þetta, málfrelsi
og en pólitísk skilaboð annars slíkt og kannski sem tengist laginu. Og mér finnst það svo skemmtilegt við þetta lag að það er það inniheldur skilaboð og margir voru sjokkarar þegar kom fram fyrst heima þegar börnin voru byrjuð að rimja hatrið mun sigra. En svo þegar fólk vera að rýna í þetta eins og öll góð listaverk þá einhvern veginn kemur svo margt í ljós og þú getur skilið það á þinn máta. Og það er kannski munurinn á því að vera í pólitískri baráttu eða framlega list sem er pólitísk. Þú skilur svo margar spurningar eftir og það er það sem er svo spennandi við þetta atriði. En þessi spurning um að ég er þér innan reglna sem EBU setur sér og svo framvegis. Ég meina hún hefur komið upp hérna í Tel Aviv. Hvað segir þú, er þér innan marka? Já, þeir eru innan marka. Og við bara höldum að vinna með þeim og þeir með okkur og einmitt að leifa þeim að vera að múlbinda þá ekki og leifa þeim að vera þeir sem þeir eru en á sama tíma að vera að taka þátt í Eurovision og það er það sem að hatari allir sér að gera og þeir allir sér helst að vinna þetta og við skulum sjá hvort að við skulum byrja þér að komast upp úr riðlinum á þriðjudaginn. Einmitt það við skulum enda þetta á hatara á blaðamannafundinum í dag þeir eru spurðir út í áhrifavalda í lífi sínu og listsköpun og með því kveðjum við Felix hérna frá Tel Aviv. Theresa May big influence maybe Rammstein maybe Donald Trump has maybe a big impact on how we perform Ragnar Kjartansson Britney Spears Og þá að veðri veður breytist hægt og lítið þessa dagana á morgun má því áfram gera ráð fyrir jeljum norðan og austanlands en veður verður öllu bjartari í öðrum landshlutum hámarks hiti verður væntanlega 8 til 9 stig og þá á suðvesturhorni landsins en það Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur sem fer yfir veðrið strax að loknum íþróttafréttum og við skulum núna sjá hvað Haukur Harðarson verður með í íþróttum kvöldsins Annan daginn í röð var dramatíkin allsráðandi í meistardeild Evrópu í fótbolta karla. Í þetta skipti vann Tottenham ævintýralegan sigur á Ajax í Amsterdam. NBA-meistarar Golden State Warriors í körfubolta náðu forystu í einvígi sýni gegn Houston Rockets í undanúrslitum vesturdeildar í gær. Og búið að flýta oddaleik Hauka og IBVF á Ásvöllum á laugardaginn hálftíma. Sigur liði mætir Selfossi í úrslitum Íslandsmóts karla í handbolta. Og þá er það helstu fréttir kvöldsins. Það gæti stemt aðild Íslendinga Evrópska efnahagssvæðinu í hættu að innleiða ekki þriðja orkupakkann að mati fyrrverandi forseta EFTA-dómstólsins. ESB geti orðið hart í horn að taka. Bandaríkin hafa hert refsiaðgerðir gegn Íran eftir að stjórnvöld í Teheran tilkynntu að þau ætli ekki lengur að virða hluta kjarnorkusamnings þeirra og stórveldanna frá 2015. Rekstur Arion banka góður, segir starfandi bankastjóri, þótt hagnaður á fyrsta ársfjórðungi sé rúmur helmingur af því sem hann var í fyrra. Hann segir fall og dómsmál Valitors hafa skammtíma áhrif. Lundar sem eru komnir alla leið frá Kína eru nú sestir að í Hrísey. Voni standa til að þeir fjölgi í ferðamönnum, þótt þeir séu úr plasti. Þá þessum fréttatíma lokið og nú komið að íþróttum, veðri og svo kastljósi. Næstu fréttir í útvarp og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á rúf.is. En við ætlum að segja þetta gott að sinni verið sæl.